Sayın Gürer. Teşekkürler Sayın Başkan. Niğde Bor Karma Organize Sanayi Bölgesi doğalgaz yıllardır getireceği yönünde söz verilmesine karşın halen getirilmemiştir. Firmalar tesislerde taşıma gaz ile üretim yapmaya çalışıyorlar. Organize sanayi bölgesinde kurulu firmalar yüksek yatırım maliyeti yaparak ilimize katma değer sağlamak için ellerini taşın altına koymuşlardır. Bu firmalara senelerdir söz veren doğalgaz organize sanayi bölgesine getirilmesi için yapılan ihalelerin iptali de sorunu çıkmaza sokmuştur. Taşıma suyla değirmen dönmeyeceği aşikar olup son zamanlarda artan maliyetler firmaları üretimde zorlamaktadır. Bu nedenle sorunun ilgili bakanlığa üretilerek Niğde Bor Karma Organize Sanayi Bölgesi'ne bir an önce doğalgazın getirilmesini sağlamasını talep ediyorum. Teşekkür ederim.